aprangsi biota life kilang ara dona phanta adap kimia kartong pajil eglo kardom pini adap biota than bong phi nilimen samiti mola ronghang tangte pini adap biota angton penal chupon ikha Rangsina College along Gronset Singh Tirona Phan Principal Kimiarpu Kepek Pontu Nijang Karbiang Longdong Kamukamarong Supiar Lokedo Rangsina College along a Principal Dipensai Kia Retirement Apornang Choksi Busika Chiklo ni Phaikri Isi Arni Ronjit Singh Tirona Phan Principal Kimi Arpu Pek Pontang Pinpor Dami Dongkamukam Rangsina College ke 1983 ningkan pensi Bangso College ingpu ponlo pining an ningkan flikep sose tanglo sonsi nijang karbi anglong arlo provincialized college pulotangte Rangsina College ihum vetlang nonamat kido sonsi pini Bangso arpu kimi kepek ajaimek akut principal kimi Ranjit Singh Tiron pen phirangki angno lamthe ka chepaklang pon Nili pini pen principal arpu dengpon tangdo lasila Bangso College anso se ke paprang pon thek jia phan lapen nijang karbi anglong arata phan loke charli anat anso se ke paching thur pon jia phan nili thek an pen bor I pon ji posi lamthi chepaklan pon lapen hala Rangsina College governing body pen nangkachitong dun akihai Ramsing Ronghang pen kaning jipon Bangso College along than bangma tangti Professor Aphai Pinang an akadure non amato Nason si Charlie asomara phai ating pulutangti non bang kyab krep ho athan bang akinang sot Anchota kali pens dex hai hui sitami kaheno avipin tanglo Bonta Sarkar Penthangnat RDP pon pe puta ningjepon Lasikar biang Lonchnamas Council of Han Kachuning Ripona ke hai Ronghanga Sangho pen than bang prabjen pen Bangsa College of Han Panong pen Pipon thek asonti nijang karbiang long arata tumsitami ke charliana chingthur dun thek jipusi ningjepon News report Biota Life Kalong piniladak Rangsina College Charlie adi si dak ni tumlong tong DB member lang di Ronghang Kaladu pen dak ni tumalong dak teachers teaching non teaching staff adu pen dak support Jadi Surya Kalong Piklo ada Serta Dongkamukam Kesla Kelang Kulina Kecerah Dunken Da Militan Isong Soni Ite Kini Lang Kulitane Militan Bah Patikan di Mate Nakal Bupon dulu Lasi Nili Pini Ladak Nili Tung dan Senda Kuliah Salong West Kalbunong District Dak nili ini principal in charge ang hoi nili lo kasi la nitum la Rangsina College no nitum hangren ate nitum da best kam long district along ke Rangsina College si hok ke kasi ladak la nitum Rangsina College apa nili Kacing hon theo la si ladak la si la Rangsina College ke la longwe la non mat ko hok kon ke la si la so khan kan ma tini ponji atau khan ponji khan ke ni li la ni atlong pen la pen ni un ang kame ni li ka bodi ponji khan ni ngan ku ka pen ni bodi pon we di la si la so khan ni li nitum di bisa kado tapi nitum lot kan bang doan lapen dapat kisalong kacira bukan abang fu lapen kado kabi Charlie hari so yang lapen dak rong arah kan tane
nili lada isi ini pon lo kado kawi cerap itu pen tu yang la pon pet dia phat tema isi da koles tu mati lada tumla cari along ke minut milimet buat kam tadi lah kado kawi cerap itu lo te begitu kam tan pon di tapi nili ke pon lah kado kawi ada doan pen bikin klaim rakyat te itu tak menjadi lasi nili pon penting gue lo nili ledak kado kawi ada la dibi asal ke hai pen seng lo tung lo than bang la pen da ki long ke labra tu doan la pen da cari tung doan la pen dah adistri kelong ada nanti kalbi kelong do kabi ada doa di kelong satu cerah itu bun ken itu asisi patang kon ko besi bundak kilo tapi la asing di ini langka pada pon salva ini malam gela kilo rang sunat boleh kegamatan itu dikucing kan tu sudah boleh senglo aku worker dengan tu ondung itu tidak ada apa kacau dia bahasa dia apa mana kan banggo pen kenangan nang deng nang de tanglun no berarti alam pranga bangke dan soikia su ada principal incha tu waktu dalam di teknologi lapang ada laso kolester alam service laso porta digital job retire dengan endalo retire dia tapi ini aku ikut la tehai Rondik Teron Bhandu Karjono Tomo Silken principal in charge mate union disbursing officer consultant itu adi kini yodu dia hindan kita alami kam officially angkoi kata kini itu program ini demlo adi itu minti alami rangsina poler apalan kepada som kita dah dia farman apa kita dia som bukti kangjang lah lahai kadu ko ya samanta isi pen plan pon pakini ni holo ade western bengaluru enorma provincial school ke rangsana college sibe lada kenenya som do piglang lada non infrastructure mukhan ta incomplete la seta non rangsana college aku pg class an holo MBA class la vaccine holo lahai facility ulang non college degree level khananta teaching staff ke non bankrupt for teaching staff ke short la जो टीचिंग स्टाफ को गवर्नमेंट में अपॉइंटमेंट हिपेदर तंते itu kacar le kita polisi ko somno ko pamanta lasi lai huta government pen taki ki ke tharang ko pen laso appointment ngi ki permanent bulan la pe lada nonama akape gala me kupe sita lada non teaching staff ko manta appointment ki do la non da do ma tikilan ki adha ke didi tulle ba college pe business bomna la kon bulote ke शिक्षा दी la pe tutor na do la lo thar tunda regular teacher ke oge da tutor kun ke nang do half ke la bang ne ke ke ba ke tutor tu do ala na to regularize ke ko dia formanta principal ake hai pen la bang plan ko nang ko kana ki la bang do la ne claim ke ta han pa ju mi pe lo la si elimin ke ala na tu pen कि वांगे पोर्टा चिंबा pen and policy and fellows or police ka pathang kami panni kunta bol info na hindi gulo ni pa palali panali diye bang la siting ke claim ta any making a policy pen and policy and kita alam ni dia sala jong pen pen dia tu pen staff tu pen confidence and consider dan konstruksi itu itu ulang gong di dalam ini Ardong Chebat PS APHL Siamai Phu Kongchun Bangla Pen Ari Sangho Tum APHL Sia Party Pen Kachio Nijangkar Bianglong Hamren Constituency Arlo Hardong Chebat Polling Station APHL Sia Party Along Klembang Phu Bang Phia Tum Pen Tong Sikot Pen Phirang Kia Mai Kitha
tong sikot pen phirang ki amai ki phapon nang koklaki non hejong all party hills leader conference mate APHLC along klembang phubang phiatum dikdak sai lapen APHLC asong ki ruling ta long le pin lang sitami non party ingtang chira pora hut inuraphan party pen kesor inuraphan party pen kesor laki APHLC amai phu je ai kathar kitapon chok chilo lapen hamren constituency ardo APHLC party along ki khoyatum an angtong di katharaphan sorkot ajok nilitum harlong chibat PS amai phu kongchun bang pen kidang dok ang ton amad APHLC party pen kachi ulo pura phirang ki amai ki phapon lapen mo iprang ki bang jilang ke angtong ingti kathar ajara party le sengsi tami angtong ingti kathar along si dudun thimji athima hamren constituency arloke kecheng penta angtong ingti kathar phansi nangvek ji pusi APHLC asong along duthipo sitame angtong ingti kathar phan APHLC asong pen sor et logo pen ki niditum tami APHLC party pen kachi olo pusi pachini pho Kasonsi Arlong Chibat PS Amai Phu Bapuram Ingleng Konchung Bang Hemari Teron Dunmai Phu Dhaniram Tirang Lapen Organizing Secretary Borsing Tiron Lapen Arisang Hua Tum Pensi Perang Kiamai Phapon News Report Dear to Life To Pini West Karbi Anglong Hamran Constituency Arlo Harlong Chibat PS Angkang Along Perangke abit tung atum apora tengpen nakumri tegapot akiro pajiriglo apangsi nilimen bapuraming leng lapen nili EPSLC along harlong cibara PS along ke nili mai phulo la pulo nili pini tharangke tamphana ke phalam thige ke chengsi alam nangela pulo angtong jel ke jang hut ke saputa angtong jel jang lo la pen jel jang te pen api Ake hai sar ayas jai kathar bang dak nitum akes mate nikyas na chong hudun det tu si alang li sar angtong tiephan alang li pulo lapen puthot jel pen jok det alang li Dipu meeting nang hang lo hala sut kaching wai alam bang kopilo pulote alang li aning tong kisu kok lo ne mate kopilo ne alang li ang tong ntia ki hai phan muni to maning ki dok bang du tiga joi ni puhu korvak alang li chithok along ke pudam nang pulote dage inglong timle somlun pote abang siklang klik laso putak aning tong kisu duno ni pilone amat hada kaching wa ala mahut nilik tinta duno hala sut ke ilitum lidar pulote sakorma nangi ilitum mai meeting long sita me lidar do ana pen ang bong pen komat si lidar ma alang li phansi pohor bak chor ni pu la pulo te ang tong ti phan isi ladakta aning kisu ang deng sidu koklo la pen nilitum klem dun bom dam dun bom cherap chitun bom lo puthot jel jok det pen alang litum longbok ke dam hut alam puthak tani li putu ko alang li ang tong ti kamatha bangke la pulo je
ilitum long wok dam lo pulate ilitum akarbi mate ilitum inglong akhaya rat duan ilitum karbiang long akimang mate ilitum tribal asu akimang akam ge itum chun popu alang litum awareness ke dam lason system si alang litum dam lo laso dam bom hut alang li jai kathar bang pudun thulo long wok ke dam tuman ke latum ke RSS lapen BJP agent tu si alang li arbok dun lo alang li alang bang ke jumi sanse long wok ne short wok ne pula ton si alang li ekdam nije tap nije pupu de lapen dam bom aku cerap jitu bom lo nilitum mane alam tapu pa phi pa phang punang nak la yo nilitum jitu dun ke ha alang li MP election ki thur cheng hot pen nilitum cerap jitu dun lapen dam bom mo nilitum mai meeting ki dun pusita me nilitum mina aja kong chipa ik pen si nilitum mai meeting sita me dun lo lapen lasong bongan ta nilitum ke matha ye laso amuni da bang ang thin mi san se bon punin tu matha sita ang tong bang aning ke mi ajok alang li echet ta lam boy dun de parti ke mi san ni pa jok ni ajoy ni alang li echet ta lam pang yar dun de la pen lam boy dun de parti phuk phe dani pa ajoy ni si la pen klem bom dam bom cherap jitu dun bom lo aku non nang kili non ke dam tang MLA election nang tebok bom lo labang su ahut aku lam ki dule lo alam ki bang ke la pulo la elai na puthak chekroi krema pu la tum 26 constituency alang le tum meeting je phalo labang su meeting long kachekroi pente kachekroi kre constituency si ki ongla pulote koson si labang sualong hala kachekroi constituency ki ong e long tong kachekroi nang gima mote kachekroi kre along tong alam kirim ni ma lapta dola lapen latum lapu cingki cing wai lo puta latum elain along bangke alang litum chekroi dalo chekroi det pen nili alam pakap rak nang la yo lan CC committee alang li munison terang aphan kupune parti pele kepasun ke gali sita alang li phan arpu ayen pen alang li phan pasun tuklo lapen lapang su kapasun hut alang li ke chok chi dat lo pula su kachikubir ji ang dengan tapi pe alang li tum chingrum soi lo alang li phan pasun tuklo lapen nilitum PS committee atum an lapen nilitum rongara tum ke kroi kre kachikron de nilitum an abang alang litum meeting pathik lo mane pini hala dak ching wai na po nilitum dun po dunna ilong dak pathik po ala dak ching wai na po dunna alang li presiden hoi pen hamran sisi committee presiden hoi pen ka pathik a meeting along la ananta alang li pachunun e lapen nilitum hadak hamren APSLC office along nilitum chingwai dam lo labang so ka chingwai hut nang litum pu pasuna bang ke intono ke klem ki dam no ne prang ke dam ke klem ki dam je phanla ilitum bo ipona ke mesani phanla pu adak chingwai alo la so chingwai bo ma hut lapen party office ta hamren constituency long aku napsi party office kemi mapu labang so chingwai pon lo alang li tum lapu ni kongchun bang alang li si dak party office dan ni li dim tong chak po pulo lapen chingki chingwai lo ladak ni li tum party office ta ke claim
la jai kathar ke japon a parti bang nilitum ingtang nang i pu kamat ha pa nilitum parti office ta nilitum kimboy lo la kimboy a hutsi alang litum hamren sisi committee tu mange la mai chepha chom lo alang li sar angtong tika thara phan bange dak hamren along ke dim plong velo pu akuna klang thuro do amasi nilitum thalo la pulo te ladak jai kathar ke japon aparti along ke nilitum ning kachithe avedalo pu mathalo la tum presni do dat pen ke aku puthot angtong phana bang alang li PGR kachisong ala tripartite talks pune la su kaching wailong alang li dun jui lo la dun dat pen alang li phan aku la expeletar pu alang li phan expeletar pidalo la si nilitum hamran constituency ke alang li angtong ti phasi nilitum hamran arat ke doan punili pudam peren ni sida me nilitum harlong chibat apia sang kang an bang ke nilitum kidam tang MP election hota nilitum dak pak bharu ke thomra pak phokai braisi nilitum chipalong don lo asi ning ke the avidalo lasi pini nalitum phan media tum phanang chu phanang ko alam mang ke nilitum ning kang samse chipak lain posi nalitum phanang hanang ko lo la angtong tikathar aphan ke expert dalo la si alangli kopi aparti si napak langi ma mata kopi along sinang kaya pani ma la bangke nilitum harlong cebat arat harlong cebat PS la jai kathar ke japon aparti ke krodina rana bangke nilitum cerap nthek thelo la pe nilitum arputa pini masi nilitum cepasun popusi nalitum parangkian atheng nu na pachini dunlo alang litum pang dak alo je amuka adak rongkhang ke lalo amri ke lalo pu alang litum akin didat dang jong thailo bukajan ta jong alo alang litum jong era pisi aku koson si elan chikra krema pu lasu meeting ke phage lage phajong jong lo lage pudang nang phulo te di lage tutali nili tuma hin pen nilitum harong chibat apia sangkang arat doan ma hin pen kama thala mangke lage tutali si chokchi pusi nilitum pudam ji jong dam ji la pen vote ki jok mane election nang lepo angtong ta tiket ke hangan boy amasi pres atum atheng no pres atum arjulo angtong tiga sa koson lo kona pelo turun po pu arjulo te kona pene turuni bang turun po turun de po turuni da bani hang turun ji da bani hang pu laso dake democratic country amasi la dake anutin ta aning hang blote thurun popu lason si alang li sar jai ka thara hin pen alang li phan lam the arbok lo la pen election dam dat pen aku la election bang ke alang angtong ti da nili thurun de lo pu alam cepak lang elo sita me la sola aputha ka bangke akoy wan thuke kupilo lada ke BJP tum si ke toy dun pathur duni phane BJP tum si ke toy aku nona thurun de la puno phi la me klang thu banga pilo BJP tum si pathurun de toy kupilo ko ma lam la ka podi lapen election judat lo
thot alam ki ke du koklama ti di la election esek amuka ke tangkawan de tang ho amuka ke lason tang ho la ke pu lak phokyap tang ho 2 crore tang ho la alam du piklo amasi jar bo lam jibok sai lo amasi alang litum parti ki menang ya phan alang litum la central committee atum la pen sisi committee atum kadu ko be chingwai lo hala dak dam tang lo maduta la so alam the bang ke phurang ni lo non iprang ki claim ki dam ki misian ni phana ilitum claim pang na ki dam tang lam lo jokta la so lam bang ke ilitum pin purang ni lo pulo la pen chingwai det pen puthot ako la nilitum hamren constituency yang kang alam bang nang litipo la pini ni kang ong ajoy ni nilitum press media nang hang lo la pen nilitum pini chirijan lo la pen pini helo nilitum hoi pen la akehai jai kathar ke japon parti aphan kasorsa jita mada kirui tanon phangan bangke nilitum ke mithang konan ma sar angtong nang ke japon hala so parti along si nilitum claim damdun po nilitum banyoka phanta nilitum jai kathar ke japon parti aphan nilitum kasorsa junni lapu abang ke abe nilitum angtong ti nang ke japon yong si mesen prote angtong ti long si nilitum chirap dun thipo lapen election abang ke kilik abang ke helu chala posi non angtong nang ke japon mi atma mate hinudak ma labang ke kelang tuna portulang top sita non amat ke nilitum angtong long si jirap mun thekchot posi nalitum pharangke apitum tapana pachini dunlo nilin pen ke lan velo tangti pinya da ba birta kilapon ti kang ton pon eglo do me thakni kurwang thu